Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato anuttaro purisadammasārathi เขาอ้อมสระไป เขาอ้อมสระไปนู่น ไปทางไหนคะ อ๋อ เดินป่ามะพร้าวก่อนเหรอคะ Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo yo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. จัง เจดีย์อยู่พม่ากับอินเดียเลย คือจังของพระเจ้า ไม่ เราจำลองมาจากอินเดีย คือจังของพระเจ้าอโศก ก็นั่นล่ะ อยู่พุ้นมันพังหมดแล้ว มันเลยจำลอง พังเพราะว่าเขาเผา Panno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha คนอ้อมตัวเนี่ย ป่าด งามคัก Yo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā ปัง sambuddho ลาถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปพ่อกับ แม่เสาอโศก ฮะ เฮ้ย แม่ เออ บ่เป็นหยังหรอก หันมาปัง หันมา ต้องให้ป้าออกมา นี่ล่ะป้า วังมันหันน่ะมีแลนด์มาร์คเขา จะไปเสาอโศก เสาอโศก พระอโศกมหาราช Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno ป้า ซ้ำมาอินเดีย เห็นแลนด์มาร์คพวก โอ้ ไปตรงนั้นเหรอ อุ้ย เหมือนเฮ็ดบ่ทันแล้วหรือเปล่า บ่มีหม่องยืน ยืนบ่ทันได้ อุ้ย เขางามค่ะ แม่น้ำ มันสอดได้เด้นี่ มันน้อย มันโตน้อย แม่น้ำคือสีงามแท้ Purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so